Nii, kostab jah, väga tore, ma ei ole harjunud mikrofoni väga rääkima, aga see selleks. Tere, et väga tore, et nii paljud uudishimulikud inimesed on tulnud täna siis Rakvere teatri kohvikusse, et saada osa siis väikesest vestlusringist. Minu nimi on Kaili Viidas, ma olen lavastuse Tikutoos lavastaja, siis selle esietendus toimub tänasel õhtul ja mulle tundub, et nii mõnigi inimene leiab sinna etendusele ka täna tee ja kõik need jututeemad, mis täna meil siin siis esile kerkivad, on seotud lavastuste teemadega. Mitte keegi minu vestluspartneritest ei ole siis seda etendust näinud veel, et selles mõttes on see huvitav olukord, et mina tean, nemad veel ei tea, aga nemad teavad tunduvalt rohkem nendest teemadest, mida me puudutame, sest see on igapäevane töö, et minu vestluspartneriteks on siis täna siis kliiniline psühholoog Inna Norro Taimesaar. Ja, täpselt. Ja siis on ajakirja Ema peatoimetaja Merle Liivak-Praks. Tere. Ja siis omakorda Tallinna Lastehaigla hingehoidja ja Risti koguduse õpetaja Annika Laats. Tere. Et nagu te aru saate, siis on tegemist väga, tahaks öelda, ägedate naistega, suure väega naistega, kes on siis jutustama täna tulnud. Ütlen lühidalt veel sissejuhatuseks, et me puudutame väga tõsiseid teemasid ja ma julgen öelda, et tegemist on ikkagi piirsituatsioonidega ja põhiliselt siis räägime 3 teemal. Ühed on siis sellised perekondlikud mustrid, emadus. Teisel teemal on siis puudutame siis leina, süütunnet, kaotust ja 3. teema on siis hoopis kurjus, kättemaks, andestus. Et suured mahukad teemad ja nagu me omavahel rääkisime, siis tegelikult see on selline 2-päevane loeng tegelikult, mida me üritame siin tunni ajaga siis vestluses natukene avada. Aga ma siis teen alguse kohe lahti, et mitte minu pikka juttu siis võttagi väga mahukalt, siis ei võtaks aega ühesõnaga. Minu esimene küsimus on väga lihtne, aga väga keeruline. Et see on selline kompleksne küsimus, et mõtestaks lahti, et kes on ema. Et millised omadused peaksid siis emaga kaasas käima. Et iga naine ju ei ole ema, aga ka iga ema siis ei käitu ka alati siis emale vastavalt. Et seal on teatud väärtused, mis siis määratlevad tegelikult selle emaduse. Et milles seisneb see emaduse vägi või jõud siis? Ja siis tahab alustada, et kuidagi, et see... Võib-olla Merle alustab. Tema ju tegeleb ju vastava ajakirja väljaandmisega ka. Ja, no minu esimene vastus oleks muidugi, et tema on see, kes annab tingimusteta armastust. Et see on selline hästi ilus ideaal ja võib-olla kes mida kauem on elanud siin ilmas teab, et vahel on selleni keeruline jõuda ja kindlasti me jõuame meie vestluse käigus kohe varsti ka sinna, miks. Aga et see püüdlus, et armastada ilma tingimusteta ja see, et see ei sea lapsele ootusi, mida tal on raske täita, et see võiks olla nagu kõikide emade nagu ühine selline lipukiri. Aga ema on ka see, kes hoolitseb nii füüsilise kui ka emotsionaalse heaolu eest ja juba bioloogiliselt on minu arust nii ilusti loodus paika pannud, et ema saab olla ka see, kes last ei ole ise sünnitanud. Juba bioloogiliselt on see nii, et rinnapiima saab anda ka naine, kes ei ole kunagi sünnitanud, et ammed ju vanal ajal tihti olid ise lastetud ja lapsed saavad sündida ka südames, et nendel teemadel on ka palju räägitud ja etendusegi tehtud, et me saame ka olla asendusemaks ja võib olla niimoodi, et ei olegi võimalik vahet teha, et oleme bioloogilised emad või mitte, aga see võimalus on alati olemas ja ma natukene
mõtisklesin enne siia sõites ka selle üle, et on täiesti olemas selline nagu kogemus, et emadus võib olla ka jagatud vastutus. Noh, seesama mõte siis, et last kasvatab küla. Et arvestades seda, et inimajaloo jooksul 99% siis ajaloost on emad alati kogukonnas olnud, siis tänapäeva emad on väga üksi. Ja ma väga loodan, et seda jõudu armastada ellujäämise kõrval, et seda jaguks meil kõigil. Muidugi, jaa, lisa. Ma ise lisaksin siia veel juurde ühe väga ilusa mõttetera. Tegelikult emaduse mõiste on kultuuriti ka ju väga erinev. Et kristlikus maailmas on tal üks, moslemi võtmes on teine, aga ma tahaks teile tuua siia ühe nabiimi hõimu naiste sellise rituaali, kus laps tegelikult ei sünni siis, kui ta eostatakse või kui ta sünnib, vaid laps sünnib sellel hetkel, kui naine otsustab emaks saada. Ja siis ta läheb, eraldub üksindusse ja otsib oma lapse laulu. Ja kui ta selle laulu leiab, õpib ta selle selgeks, läheb õpetab selle ka tulevasele isale ja siis koos nad hakkavad seda laulu laulma ja niimoodi nad kutsuvad oma lapsekes enda juurde. Ja seda laulu õpetatakse ka hõimule, et seda laulu lauldakse lapsele siis, kui tal on sünnipäev või tal on mingisugune tähtis hetkelus või kui ta on ka murest murtud. Ja see tegelikult näitab seda, et on olemas kultuure, kus lapse ootus ja tema vaimne sünd valmib juba enne, kui ta siia maisesse maailma üldse jõuab. Aitäh! Annika ei taha midagi praegu lisada, mul tuli meelde üks selline lisamõte, putukateadlane Urmas Tartes aga kenasti avas ükskord mulle sellist mõtet, et on ju neid emasid siis tõesti, kes ise bioloogiliselt võib-olla ei ole emad, aga siis on seal selline mesilasema nii-öelda selline väike kompleks võimalik nagu mõelda endale juurde, et see on väga hästi avaldub inimestel siis õpetajate näol ja kui ma mõtlen näiteks siis nagu teatrimaastikul Eestis, siis Voldemar Panso on öelnud siis seda, et iga lavastaja on nagu ema, kes võtab siis oma meeskonna samamoodi oma tiiva alla. Et see on mingisugune hoidmine ja kasvatamine ja vastutus nii-öelda kõik ühes, et see on nagu huvitav võimalus selles mõttes, et kogukonnana nagu siis panustada sellesse emadusse üldse. Et võib-olla ma siin lähekski selle kogukonna teemale, et ma olen täheldanud seda, et naised toimivad natukene teistmoodi kui mehed. Palun vabandust sellise jämeda üldistuse pärast, aga et selline tähelepanek just emade puhul, et emad vahetavad hästi palju informatsiooni oma vahel. Et emad teavad, mida kellegi laps armastab süüa, mis probleemid tal on, millal tal kõht valutab, mis toiduprobleemid on, mis koolis on, kes on sõbrad, kus kohas ja nii edasi, nad vahetavad tohutult palju infot sellist, mida siis nagu mehed võib-olla nii palju ei vaheta. Ja see on kuidagi nagu seotud vist sellise nagu agraarühiskonnaga, mulle tundub, et kui siis ükskõik millises talupidamises midagi juhtus, siis võttis järgmine ema nagu üle, et ta sai kohe appi nagu karata. Ja seal on mingisugune naiste selline korduvusmuster ja samamoodi siis see perekondlikute mustrite juurde minnes, et kui need väärtused siis kanduvad justkui nagu põlvest põlve edasi emade puhul. Et küsikski, et millest see siis tuleb? Et ja milliseid positiivseid või siis negatiivseid külgi need mustrid siis endas kannavad? Et lähme võib-olla natukene sügavamale nende teemadega, et mis see oma mustrites elamine head võiks tähendada? Ma korra hüppan selle juurde, mul tuli meelde, kui sa ütlesid seda, et emad vahetavad omavahel informatsiooni. Kui ma väike tüdruk olin, mu isa käis aeg-ajalt komandeeringutes, pikalt oli ära ja ühe-kahe Eesti mehega siis koos kusagil Nõukogude Venemaal ja siis kui tagasi tuli, siis ma küsisin, et see teine mees, et kas tal ka lapsi on? Ja isa ütles, et ma ei tea. Ja mina vaatasin, aga millest te siis rääkisite omavahel? Et kuidas see saab olla, et sa oled nädal aega kellega koos ära ja sa ei tea, kas tal lapsi on, eks ju. See tuli hästi tuttav ette. Mustrid. Mustrid on ju nii ja naasuguseid. Huvitav on see, kas me neid mustreid teadvustame, kas me saame aru, milliseid mustreid me edasi kanname oma peres või me võtame neid alateadlikult üle.
ja kindlasti on hea, kui me häid mustreid võtamegi niimoodi, et loomuomaselt anname edasi, mul ei olnud midagi ennem öelda, sest ma täielikult haakun selle tingimusteta armastuse mõttega, eks ju, et nii nagu mind on hoitud, nii hoian ma sedasama armastust, annan edasi. Hästi huvitavad on need olukorrad, kus peres on olnud kohutav õhkkond lastel kasvamiseks, kus on olnud nagu õudusunenägu lapsepõlv. Ja kui ma olen mõne sellise noore emaga rääkinud, kuulnud seda, millest ta oma lapsepõlves läbi on käinud ja siis vaadanud seda, et aga ta oma lapsi oskab hoida ja armastada tõepoolest sellise tingimusteta armastusega. Ja mind on see alati nagu hämminguga täitnud, et kust tal tuleb see, kuidas ta oskab neid nõnda armastada. Ja on nii hämmastav olnud, et siis kui pikk teekond hingehoidjana, koguduses on see pikk teekond, lastehaiglas on need lühemad teekonnad, mis ma emade kõrval käin, siis selgub, et kusagil mingil hetkel lapsepõlves veetis ta 1 või 2 aastat oma vanaema juures, kes oli päike ise, kes oli soojus ise. Ja see lühike aeg, mis ta sai olla sellest oma täiesti kohutavast, kitsama pere õhkkonnast väljas, on andnud talle selle võime suutlikkuse anda edasi oma lastele seda armastust nõnda moodi. Ma arvan, me saame siin jagada ja rääkida. Olles näinud haiglas ja koolis töötades ema ja lapse ja üleüldse peremustreid, siis nõnda, kuidas on koolis, näiteks otseselt siis laps-ema suhe, siis niimoodi ta ühel hetkel aastate 10 pärast võib jõuda haiglasse laps-ema suhte tasandile. Kui ema on toonud lapsekesele raskel ajal soojad sussid, siis uskuge mind, see lapseke viib ka oma vanale emale või vanale isale need soojad sussid ühel päeval, kui ta on vana. Ja kui ma läksin haiglasse tööle, siis mind hämmastas mõnikord alguses sellised seigad, et emal oli päris mitu last ja ka lapselapsed, mitte keegi vaatamas ei käinud. Ja oli emasid, kellel ainult 1 laps ja terve põlvkond käis seda vaatamas. Ja kuidas moodi need mustrid siis kanduvad, et on ju olemas meil see 7 põlvkonna needus ühe tuntud inimese poolt. Tegelikult pigem antakse see edasi ikkagi nii halba kui head ja näiteks evolutsioonis lapsed õpivad oma emadelt ära kõik need emotsioonid, hirmud. Sullivan kolleegidega tegi 2014 Ameerikas katse, kus oli 2 sihtgruppi tiineid katselaborirotte ja ühtedele tiinetele rottidele lasti piparmündi lõhna ja anti samal ajal elektrilöök. Teised sihtgruppi rotid said ainult piparmündi lõhna, elektrit ei saanud. Ja nende rotikeste pojad, kes siis sündisid, õppisid oma emade pealt selle hirmu piparmündi lõhna ees, mis avaldus neil rottidel ka siis, kui elektrilööki ei andnud. Nii et me tegelikult õpime neid mustreid oma vanematelt, me saame geneetilise baasi, me saame ka tegelikult midagi emapiimaga kaasa ja me teeme muidugi ka oma valikuid, sest näiteks alkohoolikute perre sündinud lapsed, nad ei pruugi saada tulla alkohoolikud ja mõni täiesti ideaalses peres võivad lapseks sattuda nii mõnegi mõnuaine ohvriks, et see on näidanud koolis töötamine. Ma võtsin liiga pikalt, annan seda edasi. Ei võtnud, see oli väga huvitav näide just, mis sa tõid, et tegelikult me jõudsimegi selle emapiimaga kaasa antud mõiste juurde, et mis see tähendab? Mis see tähendab, et emapiimaga on kaasa antud, et see on huvitav mõiste? Tegin natukene siis kodutööd, et Marju Kõivopuu, meie tuntud folklorist ja surmauurija, on toonud välja selle oma ühes horisondis, mis ilmus 2014, et emapiimaga kaasa andmine on edasi andmine nagu kultuurilist mälu edasi andmine, et seal on väärtus, hinnangud, austus vanemate vastu, austus kõige elava vastu, traditsioonide edasi kandmise vastu austus, et niimoodi tituleeris seda Kõivopuu. Aga muidugi saab ka natuke teistmoodi neid väärtusi selgitada. Just mõtlen seda, et kui palju ma saan seda ise nagu kontrollida, ma mõtlen, et kui me kõik oleme ju oma emade lapsed ometigi ja samamoodi me järgime mingisuguseid asju, mis on meile turvalised, mida me tunneme, ükskõik kas nad on negatiivsed või positiivsed, aga meile loob ka see negatiivsus tegelikult mingisuguse turvakeskkonna, sest ma tean, kuidas ma käitun selles olukorras, sest seda ma olen õppinud väikesest peale.
aga kuidas tulla sellest mustrist välja, et mismoodi lõhkuda muster, see on ma kujutan ette, et see on üks keerulisemaid nagu momente üleüldse, mismoodi seda psühholoogiliselt või hingeliselt aidata seda inimest, et sa saaks üldse aru, et ma olen mustris sees. Ma olen jõudnud viimasel ajal sellise mõistini nagu emotsionaalne koormus, mis kindlasti psühholoogia siis tundjad teavad hästi. Sattusin koolitusele pooleldi juhuslikult ja väga kõnetas ja on ülimalt siis vajalik nagu mõiste, et mõtestada just seda, et kuidas see mustrina see emotsionaalne koormus edasi antakse. Et paljuski see tähendab seda, et inimene isegi siis, kui ta ei ole töiselt või mingisuguste vastutusega, stressi, nii-öelda igapäevase stressiga, mis nagu väljasvalt tuleb, ei ole ülekoormatud, on ta ikkagi kogu aeg ülekoormatud, et see koormus tuleb kuskilt seest. Ja tegelikult siis, mis mina olen teada saanud, on see, et see on lahendamata trauma või traumad ja tihti on tegu siis kas siis arengutraumaga või kiindumustraumaga. Räägin kõik õigesti praegu siiamaani. Täiesti hästi, kuulan huviga. Väga tore, et ühesõnaga olen aru saanud seda, et kiindumustrauma on üks keerulisemaid traumasid, sellepärast, et me ei tea, et me oleme selle saanud. Ja see hakkab manifesteeruma võib-olla alles hilisemas eas, kus kuhjuvad mingisugused siis nii-öelda mingid düsfunktsionaalsed harjumused või siis nagu mustrid ja kus võib-olla ka meie enda teadlikkus või elu nagu siis kogemus hakkab kuidagi nagu pead tõstma. Ehk et me hakkame aru saama, et probleem on meis endis, et see, mis meiega juhtub või et meil tekivad nagu sellised lahendamatud olukorrad elus, lahendamatud suhted üleüldse kipuvad ühel hetkel karile jooksma, et seal on kuskil põhjus ja sellel koolitusel siis selguski, et see kiindumuse trauma on see, et see inimene pole lapsena saanud seda tingimusteta armastust. Ja selle taga on see, et tema ema või siis vanemad mõlemad pole saanud seda. Ja kui nad pole saanud seda, ei ole nad ka osanud seda edasi anda. Ja siis me muudkui annamegi põlvest põlve edasi, on see 7 põlve needus, kuni keegi saab aru, et seda saab muuta. Kui tegeledes vahest tahtmata ka peredega, siis ma leian üsna tihti, kas või enda ealistel, kes on siis sinna keskikka jõudnud, et aga minu vanaemal oli nii ja minu emal oli nii ja see on ka minu normaalsus. Ütleme, et kui seal on vägivaldne nii-öelda elukaaslaste vaheline või siis abikaaslate vaheline suhe või näiteks elukaaslasel või mehel on alkoholiprobleemid, et see nii on kogu aeg olnud, see on nende normaalsus. Enne just mainisite siin seda alateadvust, et me hakkame alateadlikult käituma. Keha mäletab tegelikult eostamise hetkest seda, mis meiega toimub nii-öelda siis enne füüsilist sündi ja ka mõned ajad pärast siia maailma sündi. Ja tahes tahtmata, kui tekib konfliktsituatsioon, siis inimene langeb psühhoanalüüsi järgi regressiooni ehk ta hakkab käituma nende mustrite kohaselt, kus ta tundis ennast enda arvates turvaliselt. Või siis sai oma tahtmist. Näiteks kui ütleme siis, et võib-olla mõni jonnakamat sorti inimene või nooruk, kui hakkad näiteks jalgu trampima, nutma kõvalega, karjima, viskab pikali, hakkab jalgadega peksma. Et see tegelikult läheb ikkagi sinna laste tasandile, kus oma emotsiooni väljendati läbi kehalist avaldust, et see on regressioon. Ja me teeme seda täiesti alateadlikult. Kuidas murda müüti? Olen olnud ka mõnede müüdi murdmiste juures kaasarvatud ka ise. Et inimene, et üks naiste rahvas ei pea olema kindlasti kellegi käskida ja keelata. Tuleb teha lihtsalt oma valikud. Ma armastan seda väljendit geneetika ja keskkonna vastasmõju. Et see, kus keskkonnast ma tulen, ma kindlasti ei pea selles oma uues keskkonnas järgima neid mustreid, mis võib-olla teevad mind haigeks, mis võib-olla mürgitavad minu enda õhkkonda.
Ja selleks on väga hea, on kognitiivkäitumuslik lähenemine ehk teraapia või siis psühhoanalüüs. Ja kui näiteks üks inimene, kes tahab mõjuta peremustrit, ta tunneb veel süüd ka, et äkki ta käitub valesti. Et tuleb murda need süütunde müüdid, et sest me kõik oleme kasvatatud hea lapse sündroomiga. Sa pead tegema nii, siis oled sa hea laps. Ja kui sa hea laps ei ole, siis saad vitsa. Nii-öelda oli see vana nõukoaegne kasvatusstiil. Võib-olla oskab Annika midagi lisada. Teie ju töötate lastega. Kuidas nende mustrite avaldumine on, eriti keerulises kohas, nagu on haigla? No see on selline, ma pean nüüd natuke korrigeerima, lastehaigla hingehoidja tegelikult ei tegele väga palju lastega. Kõrvalt on nagu nii vist näete kuulete. Ja kirikuõpetaja õnneks tegeleb selliselt, ütleme, lapse ootusest kuni 102 aastaseni välja, et mul on natuke see, et jah, lastehaigla küll, aga ma põhiliselt olen seal lapsevanematele toeks sellel teekonnal, mis neil tuleb haige lapse kõrval läbida. Ja siis me loodame seda lapsevanemaid toetades, et nemad on parimad oma lapse toetajad, et kui nemad on heas seisus ja jaksavad ja suudavad ja on kuulatud ja mõistetud ja tähele pandud, et siis nemad jaksavad oma lapsi paremini kui minusugune võõras inimene oma lapsi toetada, et see on see põhimõte. Aga ma mõtlen, see nähes kirikuõpetajana nagu igasuguseid lugusid, siis mul mõnikord tundub nagu see, et me oskame tohutult palju asju ära seletada ja näeme, siit läheb see muster, see ja teine ja väga sageli see nii on. Ja siis sa seisad siin maailmas silmitsi sellega, et lihtsalt mingid asjad juhtuvad. Et lapsed surevad. Või peres, mida me nimetame ideaalseks, suurepäraseks pereks, juhtuvad asjad, mis nagu mingisuguse loogika kohaselt ei oleks pidanud juhtuma, sest see on hea pere, seal oli armastus, seal oli kõik olemas ja ikkagi juhtuvad mingid asjad. Ja siis need süütunded ja siis püüd kuidagi jälgi ajada, et kus ma tegin, mis hetkel ma tegin midagi valesti ja siis kaevata sinna kusagile sügavusse. Kusagilt ma kirikuõpetaja, vaimulikuna kristlasena leian ka seda, et see maailm on katkine maailm. Ja siin asjad juhtuvad. Ja lapsed, kuidas me neid ka ei püüaks, igasugusel parimal võimalikul moel, kogu oma tarkusega, kõigest võib-olla vanadest mustritest lahti öeldes, endaga tööd tehes, anda ma parima. Nad on iseseisvad inimesed. Nad on isiksused ja kõik ei sõltu viimselt meist, eks ju, lapsevanematest. Ja minu meelest on ka nagu see, et see lapsevanemaks olemine on läinud nii kohutavalt keeruliseks ja meil on ikkagi nagu selline tunne, et lapsevanem peab olema praktiliselt nagu Jumal tingimusteta armastusega ja et tema ikkagi vastutab ja kannab ja kui läheb teisiti, kui see ideaal on, siis vaata ikka järele, et mida sa oleks võinud pidanud teinud tegema, teisiti ja siis on sul seal see 7, ma ei tea, kus see 7 tuleb, ma ei oska seda, mina sellest ei tea. Muinasjutust, võib-olla muinasjutust, jah. Just, et kus seal see viga on. Et jah, asjad juhtuvad siin maailmas ka parimates perekondades ja käsi püsti, tõstke käsi püsti, kes tunneb, et ta on parim perekond, eks ole. Vaatame iseendasse ja teame, millised me kõik oleme. Kõik me oleme üht või teistpidi natukene küürakad või lombakad või nii edasi. Et see on ka nagu selline asi, et see koorem nagu oleks kõik meie teha. Tegelikult see ei ole tõsi. Hästi täpne just see koormuse küsimus, see ema koormus, mis vahepeal nagu tundub, on meeletult suur, et see, et sa ei ole ainult ema tänasel päeval, et sa pead kõike muud ka suutma. Sa pead olema autojuht, mehaanik, koristaja, ehitaja, hea abigaasa, kõik asjad, sa pead olema veel karjääris edukas, kõik asjad ja sa pead olema nutikas, tark, kogu aeg ilus. Hästi palju peab olema, kõike peab hästi palju olema, et see on hästi suur ja siis, kui midagi juhtub, kust siis tuleb see abi, et me sujuvalt läksime tegelikult teise nii-öelda teema juurde, et vaatan vahepeal kella ja kui tõesti juhtub leina olukord, et me siin korra omavahel vestlesime, et lein kui kaotus, kui millegi muutumine, ideaalide purunemine, et miks see tekib inimeses? Mis hetkedel see tekib? Et mis see on? Mis see lein on? Lein on tegelikult subjektiivne tundeelamus, mis kaasneb alati kaotusega. Ja see kaotus ei pea alati olema lähedase või lemmiklooma surm.
me võime kaotada mõne oma kehaosa, näiteks amputeerimise tagajärjel, võime kaotada oma tervise, oma armastatud inimese enda kõrvalt, kes läheb teise juurde. Mõnikord juhtub, et me pettume oma parimas sõbras, keda me nii ääretult usaldasime. Mõnikord võib olla pettumine, võib olla mingil määral ka oma vanemates, kui tuleb mingisugune tõde päevavalgele, mis oli võib-olla aastakümneid hoitud saladus. Et lein on alati seotud kaotusega. Ja leinal on muidugi omad faasid, millest me hakkasin pikemalt rääkima, aga leinal on kindlasti on ka oma neuropsühholoogilised ja bioloogilised protsessid, sest kõik on ikkagi pea asi. Aga kuidas siis jätkata selle nii-öelda eluga? Kuidas jätkata eluga? Ühel hetkel see lein saab ju läbi, enamasti vähemalt, võib-olla ei saa ka, eks ole, sellest saame ka ju rääkida veel omakord, et mõnikord lein ei lõppe. Aga kuidas minna sealt üle? Kuidas seda teha? Et see ei ole üldse lihtne küsimus, et ma arvan, siin ei ole ka lihtsalt vastust. See oli praegu üks parimaid asju, mis ma olen kuulnud üldse leinast rääkimas. Üldiselt räägitakse tavaliselt, et me saame sellest üle. Sellised läbi. Et kahjuks ei ole lein jõgi kumma kahele kaldele, ma ehitan omavahelist ruumi ühendava silla, et ma lähen sealt kuiva jalaga läbi. Leina tuleb tunda, see tuleb valutada, see tuleb läbi elada. Kui meil on võib-olla neid toetajaid kivikest, täna võib-olla saame sealt poolt kuiva jalaga üle. Igal leinatüübil on tegelikult teatud mõttes oma aeg. Klassikalised teoreetikud tavaliselt räägivad 2-3 aastast. Ma olen ka seda palju kuulnud. Mina jälle ütlen seda, et kui me matame tõesti oma väga armsa pereliikme või lemmiklooma, teatud mõttes me leiname seda kuni enda elupäevade lõpuni, kuid see lein muutub ajas eluterveks. Ehk kui me oskame olla tänulikud selle lemmiklooma või selle inimese, kelle me kas siis surmale või võib-olla ka lihtsalt elule kaotasime, tänulik selle aja eest, mis ta olemas oli. Et ei saa olla, et nüüd siin hakkab lein, siin ta lõpeb ära, siin olema selles vaasis, siin ma olen eitan, siin ma olen vihane, tegelikult niisugust asja ei ole, et lein on väga erinev vanuseliselt, teatud mõttes ka sotsiaalselt tasandilt, kultuuriliselt ja ka eelkõige just vanuseliselt ja soopõhiselt ka. Leinata saab ka seda, mida õieti ei ole veel olnud, mida sa oled lootnud, mida sa oled kujutanud, mõelnud endast, tulevikku, mis jääb tulemata. Sedagi saab, või seegi lein on olemas. Risti kiriku juures on Vaikuselaste rahupaik, kuhu me matame, kus on üks võimalus matta oma sündimata lapse tuhka, see tähendab surnult sündinud lapse tuhka ja see on selline väga omamoodi, isemoodi lein, kus sa matad seda, keda sa pole, võib-olla, eile just oli mul viimane matus, inimest, keda sa pole oma ihusilmaga näinud. Ema on tundnud liigutusi, isa läbi ema kõhu, eks neid liigutusi tunda saanud, kui on selles raseduse etapis see laps olnud. Ja kui me 15 aastat tagasi Vaikuselaste rahupaika lõime, umbes 17 aastat tagasi seda ette hakkasime valmistama, siis me väga palju mõtlesime selle üle, mis on see sümbol, mis on need sümbolid, mis seal saavad olema sellel kivi peal, mis ei oleks kuidagi liiga baroksed või liiga nunnud või härdad või mida iganes ja meil on seal nüüd selle plaadi peal, selle vasest plaadi peal tite jalajäljed, küll need on natuke suuremad tite jalajäljed, ütleme aastase sellise ja seal on 2 jalajälge ja üks poolik, mis läheb siis selle valguskambri poole ja see on see, mida ma peredele ikka ütlen, et selle lapse jäljed teisse jäävad, et te olete teda armastanud ja armastusi jätab jälje, te olete teda oodanud, igatsenud, ta on teid muutunud juba selle ootuse ajal, ta jätab jälje teisse ja samas see poolik jälg, mis läheb sinna valguse kambri poole või küünalde poole, see on see, et sa pead tast lahti laskma, ta läheb edasi, sa pead laskma tal minna. Ja nii on nende asjadega, mida me oleme kalliks pidanud, mida me kaotame, millest me ilma jääme, et meil, nad jäävad meisse, nad on meid muutnud, me ei oleks need inimesed, kes me täna oleme, kui me ei oleks neist lemmikloomad, elukaaslased, mis iganes neist ilma jäänud, nad on vorminud meid selleks, kes me täna oleme. Ja samas tuleb meil lasta neil ka minna. Jäljed, mis jäävad ja siis need, mis lähevad üle silmapiiri. Sageli on
see, et kas vanemad või ka lähedased hakkavad süüdistama iseennast, tunnevad väga suurt süütunnet, et mida teha süütundega? Mis nõu peaks andma sellele inimesele, kelles sa näed seda süütunnet? Mida talle peaks ütlema sellisel juhul? Sest et see tunne on väga suur. Et ma näen, et ma olen midagi valesti teinud või oleksin võinud teisiti teha. Ma ei märganud, ma ei näinud, ma ei olnud kohal. Et üks asi on see vaimne süütunne, aga teine võib olla ka täiesti reaalne, füüsiline, nii-öelda selle füüsilise maailma süütunne õnnetuste tagajärjel näiteks. Või et aja planeerimine, mis iganes võis seal olla nagu see, mis ma näen ja ma hakkan otsima neid vigu. Mida öelda inimesele, kes tunneb meeletut sügavat süüd? No süütunnet, ma arvan, et me oleme kõik oma töös näinud. Kui ma töötasin 7 aastat vähihaigete laste vanemate liiduga, tegime päris huvitavaid projekte koos, siis nägin ma seal väga palju neid vanemaid, kes tundsid süütunnet oma paarikuiste vähki surnud beebide pärast, et nad on teinud midagi valesti. Ja nüüd, kuna meil on siin otse ja omadega ja üsnagi niimoodi ausameelselt, siis sattus minu juurde kunagi üks abielupaar noor, kes olid kaotanud oma 2-kuuse beebi ajukasvajale, väga agressiivne vorm, ja nad läksid otsima abi. Nii nüüd pange tähele see abi otsimine, see on samane kogukondlik hool. Ja nad sattusid kellegi ravitseja juurde, meil on ikkagi imearstid ja ülivõimetega inimesed. Ja nad läksid otsima põhjust, nad tahtsid leevendada oma süütunnet sellega, et saada siis sellelt inimeselt, kes oli selgelt nägija, nagu päris põhjus, et võtta endalt ära see süütunne. Ja sealt öeldi neile vanematele, et nad on oma elus midagi väga valesti teinud, sellepärast neilt see beebi ka ära võeti. Ja see on juba nagu taasohvristamine. Nii et ma pidin siis terapeudi ja psühholoogina tegelema tegelikult 2-kordistatud ehk siis nagu topelttraumaga. Ühelt poolt oli see lapsekese surm, mis oli ootamatu, igale vanemal on tema väikse lapsekese surm ootamatu ja teine on see ravitseja poolt taasohvristamine. Ja läks tegelikult päris tükk aega, et see süütunne minu arust saab nii-öelda siis neutraliseerida andestamisega, jälgiga iseendale, sest näiteks inimese võimetel on piirid. Et ma ei saa tuua mitte kunagi siia mängu saatust või et see on, ma ei tea, kellegi kõrgema võimu tahe, vaid kõigepealt ma lasin nendel vanematel nii-öelda läbi elada see emotsioon, see kaotusvalu, samane ventileerimine, sest tegelikult süütunnet, häbi, ükskõik mis tunnet saab nii-öelda siis ventileerida läbi verbaalse väljenduse. Sest et sõna, mis tegi haiget, sõna tegelikult ka ravib, aga loomulikult iga vanem peab oma lapsekest leinama oma elupäevade lõpuni, ainult see muutub ajas. See on see tänutunne ja seesamane sellest süütundest ja võib-olla ka vihast lahti laskmine, sellest ebameeldivast emotsioonist lahti laskmine, sest süütunne tegelikult ei tohiks eitada nagu vanemaks olemist ja neid tegusid, mida need vanemad oma selle lapsekese pärast tegid. Võib-olla ma küsin ühe konkreetse küsimuse nii-öelda selles Eesti ühiskonnas, et milliseid võimalusi selle abi saamiseks tegelikult reaalselt siis on, et kuhu ma saan pöörduda tegelikult selle, kui ma päriselt vajan selle, ütleme hingehoidmisega, tegelikult teraapiaga, ma saan aru, et kuhu ma peaksin tegelikult pöörduma, kui võib-olla mul ei ole oma perekonnas või lähedaste hulgas neid inimesi, kellega ma saan rääkida, võib-olla ma olen jäänud ka mõnes mõttes, igas mõttes üksikuks. Kus ma päriselt nagu siis leian selle, kuhu ma oskan helistada või mida ma oskan guugeldada? Ühelt poolt on muidugi guugelda või siis meie sõber AI aitab ka, aga üldiselt ütlen ausalt, selle teemaga on keeruline, sellepärast, et kui ma tahan näiteks kohe siin ja praegu, siis on võimalik minna tegelikult Paldiski maantee 52 ja meil on ka tegelikult ju hingehoiu telefoninumber, oli ta ju olemas tegelikult, see peaks ju praegu ka olemas. Ja siis on veel psühholoogilise nõustamise number, et need telefoninumbrid on ka. Ja kui nüüd teraapiasse pöörduda, siis seda saab teha kahjuks kiiremini enda raha eest kui Tervisekassa raha eest.
on olemas kriisinõustamiskeskused, kui panna lihtsalt aga psühholoogiline abi, siis on väga palju erinevaid nõustamiskeskusi, mida tänapäeval on ka palju. Kui inimene nüüd satub haiglasse konkreetselt, ma loodan, et teie ei pea kunagi haigla kaudu otsima seda abi, siis igas haiglas, vähemalt Põhja-Eesti regionaalhaiglas, kus mina ka töötan, on võimalik seda psühholoogilist abi ikkagi saada natukene kiiremini kui kuskilt erasektoris Tervisekassa järjekorras oodates. Ja no loomulikult Mahena kriisinõustamiskeskus on ka, kes on just kriisidele ja kriisist tingitud psühholoogilistele vaevustele nagu suunatud. Aga seal on kahjuks Tervisekassa leping ei ole pädev ja seal on ainult oma raha eest. Mis on õnneks ilma lepinguta täiesti toimiv, on see, kui me kõik õpiksime, võtaksime kogu oma jaksu ja tahte kuulata inimesi, et siin on käinud läbi see, et mis nõu anda, ära seda endale eesmärgiks sea sellises kriisis või leinas olevale inimesele nõu anda. Proovi mitte nõu anda, kui sa vähegi saad, proovi mitte nõu anda. Proovi taluda seda, et seda teemat, mida sul on raske kuulata, et sa kuulad, et sa oled päriselt nii suur kõrv kui võimalik, et sa võtad selle, palud Jumala käest sellist olukorda, kus teil on võimalik istuda rahus ja kuulata ja et sa lood kõik võimalused või tingimused, et inimene, kellel on raske, saaks rääkida ja sa päriselt kuulad ja ei kiirusta ütlema seda, et ära tunne ennast süüdi. Las ta räägib sellest, miks ta ennast süüdi tunneb. Las ta räägib seda olukorda, mis oli eelmisel päeval, mis oli järgmisel päeval. Minu töö osaks on ju ka kõigile mulle lisaks matused, eks, ja see mu suur südamevalu on meie matuse kultuuri kärbumine. Jah, Kõivupuuga võiksime sellest pikalt ka rääkida, kui ta siin oleks. Et see, mis toimus külakogukonnas normaalsel kujul, siis kui inimene suri, laps või suur või vana, saadi kokku, nuteti, itketi, räägiti, mis juhtus, mida ta ütles veel eelmine päev ja kuidas ma ometi ei märganud ja miks ma lasin ja kus ma siis olin ja siis keegi teine räägiti, siis peielaud, eks ole, kirstu valmistamine, surnu, kirstu panek, ärasaatmistalitus ja peielauaks valmistumine, toodi nõusid kokku, kõik see ja räägiti ja see meil on kõik niimoodi haihtunud, kadunud, inimene on surnud ja siis sulle öeldakse, et 2 nädala pärast on urnimatus, siis saame kokku ja kõik see vahepealne on lihtsalt haudvaikus ja meil on vaja sadu erinevaid teraapiaid ja leinanõustamisi kõike ja tegelikult talu seda ja proovi olla olemas selleks, et kuulata inimest, kellel on raske. See nõuab enesedistsipliini, et mitte kiiresti vaiba alla pühkida mingite nõuannete või kiirete lahendustega, lihtsalt suuda taluda seda, et teisel on päriselt raske. Ma nii tänan selle samase kogukondliku ühtehoidmise eest. Ma olen ise käinud väga palju matustel ka oma elukutsest lähtuvalt, mitte küll korraldamas, aga lihtsalt avaldamas viimast lugupidamist. Ja mis siis on üks osa leinast? Inimene tegelikult saab oma leina läbi elada täpselt rääkimised, aga tal peab olema kuulajaid. Ja mul on olnud nii palju, ma ei saa palju, aga ikkagi nende aastate jooksul piisavalt palju inimesi, kes jõuavad ikkagi lõpuks minu juurde, ütlevad, et nad ei julgegi enam rääkida oma kadunud abikaasast või oma lapsekesest, sest inimene küsib, no kaua sa leinad? Juba mitu kuud möödas ikka leinad veel. Lastehaiglas saadab personal vahel minu juurde, see on õudselt hea, et personal kannab üksteise eest hoolt, aga minu juurde on saadetud mõni õde, helistatakse osakonnast ja öeldakse, et tal on ema surnud ja ta ikka veel hakkab nutma ja mina mõtlen, et las ta siis tuleb ja räägib ja selgub, et ema on juba 2 kuud surnud. Ja nad on lähestikku külje kõrval elanud aastakümneid koos ja ta ikka veel hakkab nutma, eks ju, kujutad ette. Et ei kujuta. Ja mis ma veel soovitan teile ka, head kuulajad, me ei pääse mitte kunagi, et meie kõrvalt ei sure ära meie vanemad või võib-olla meie elukaaslane halvemal juhul. Laps, et tuleb teha võimalikult palju ise. Ise leida see koht, ise organiseerida, kas siis, ma ei tea, see peiemaja, peielaud, toidud, eelnevalt muidugi võiks ka inimesega läbi rääkida, kuidas tema tahaks nagu on. Ja ma olen soovitan, et palun tehke leinaleht.
et leinaleht ei pea olema enam traditsiooniline nagu vanasti, et on lihtsalt valge volditud paber, vaid see leinaleht võiks olla selline, mis võtab selle inimese elu kokku. Sellel 4, võib-olla A4 murtud lehel, et sellega elatakse veel kord läbi selle inimese ilusamad hetked, räägitakse läbi tema mõeldud mõtted, mida tahaks nagu teistele anda. Ja see leinaleht on tegelikult viimane käepigistus sellele inimesele, keda me läheme ära saatma. Ja just samane kuulamine. Mulle meeldis ka, et Annik ütles, et ärge andke nõu. Ei ole vaja tunda nüüd süüd, et issanda tuleb rääkima, no mida ma talle ütlen. Ole kuulaja. Ja vajadusel küsimusi ja suuna. Ja uskuge mind, see on parim psühholoogiline tugi, mida me saame teha. Ma olen ise ka läbi kogenud selle, kuidas on läbi teha siis matused, mis on traditsiooni järgi, kirikliku traditsiooni järgi. Olen olnud surnuvalves. Olen 2 korral. Üks oli mu üks parimaid sõbrannasid ja teine oli sõprade laps. Ja kogukondlikult siis jagati ära tunnised ajad 3 päeva jooksul, kui siis oldi surnuvalves ja sellega käis siis palvete lugemine. Ma mäletan, et mõlemal korral me läksime abikaasaga öisel ajal, meile jäid nagu sellised öised ajad ja ma tegelikult väga kartsin. Mõlemal korral mul oli nagu selline hästi suur ebamugavustunne sellega seotud lihtsalt, et kuidas ma hakkama saan ja kas ma nagu jään seal püsti ja et tegelikult see selline võimalus olla nagu intiimselt ühes ruumis surnud armsa inimesega, see oli nagu nii teraapiline, et tegelikult see rahu jõudis kohale, ma arvan juba esimese 20 minutiga tegelikult. Ja kui ma ise siis ka neid palveid ette lugesin, et siis nagu veel süvenes see rahu. Ja matustele minek oli hoopis teise tundega ja varjundiga kui siis, kui sa vahepeal pole seda inimest näinud, siis kes siis nagu igavesti uinus. Ehk et see nagu leinaprotsess, me oleme harjunud, et see ongi siis, et me kuidagi saame hakkama kuni matusteni, siis see nagu pauguna tuleb meieni, me saame seal kõik kuidagi hakkama ja siis see läheb elu edasi, et see nagu tegelikult see traditsiooniliselt on olnud pikem protsess. Ja koos ka siis selle inimesega, kes uinus. Ehk et ta ei ole olnud kuskil ära pandud. Et see oli minu jaoks ka väga selline valgustav kogemus ja tegelikult mul tekkis seoses tingimusteta armastusega see seos, kui me rääkisime siin sellest süütundest versus see, et sa püüad andestada endale ja liigud selles suunas ja siis nõuandmine versus kuulamine, et minu peas need kuidagi jaotusid niimoodi, et kui me räägime tingimustega armastusest, siis seal on kontroll armastuse asemel. Tingimusteta armastuses on kontroll väga väikeses, ütleme, tervislikus koguses ja armastusel on palju ruumi. Ja mulle tundub, et ka selle leina teemaga ühesõnaga see süütunne on tegelikult selline kaudne vajadus kontrollida ja kui inimene saab aru, et see ongi see nagu kontroll, mis seisab selle armastuse ees, et siin tuleb nagu kuidagi siis otsida neid võimalusi või seda tuge, et kuidas anda ruumi armastusele. Selline mõttearendusega, aga ma ei tea, kas te nõustate? Väga ilus mõte, väga toetav mõte, et võib-olla ma siit nüüd natukene muudan siis korra kurssi, et annan väikse soovituse siis kuulata ööülikooli loengut. Ma ise siin minu meelest eile öösel kuulasin seda sama loengut, Marju Kõivupuu loengut sellest just nimelt surma ja leina ja matuste traditsioonidest, et väga nagu avardab, et seda, et see on meie elu osa ikkagi, on lein. Aga minnes nüüd meie viimase teema juurde, et mis on siis puudutab seda kurjuse ja kättemaksu ja andestuse teemat veidi. Et läheb fookus läheb laste peale, et
kuidas tulla toime lapsega, kes keeldub pidevalt koostööst, trotsib oma ema ja kui see lapse käitumine võib muutuda juba ohtlikuks temale endale. Nii psühholoogiliselt, kogukondlikult kui füüsiliselt, et mida emana, mis see on esimene asi, mida peaks tegema või jälgima või tähele panema? Mulle tundub, et see on jälle selle tingimusteta armastuse koht, et oluline on tõenäoliselt siis eks ikka abi otsida. Kui see olukord on kontrolli alt väljunud ja lapsevanemate käes ei ole enam selle lahendamine, aga mul meenub toetades sõpra või mõttes toetasin ühte head sõbrannat, kellel vastsündinud laps viidi intensiivi ja ta ei näinud teda vist 2 nädalat. Ta läks otse sünnituselt, laps viidi ära ja tal oli väga raske aeg, ta tundis, et nüüd ongi läbi. Ta hakkaski alla andma. Ja siis ma mäletan, et ma püüdsin kuidagi tema jaoks kasulik olla ja ma helistasin ühele väga kogenud ämmaemandale ja küsisin, et mida teha ja kuidas nagu ema aidata. Ta ütles, et tema teadis, et see on teaduslikult tõestatud, et kui emal on lootus, et ta on kaugel, aga tal on lootus, siis need lapsed saavad intensiivis seda edukamalt ja kiiremini välja. Täpselt siis seda uuringut mina ei oska mainida, aga temal oli see teadmine. Ja mulle tundub, siia sõites ma mõtlesin sellele, et meil olid nagu mõned küsimused ette antud, et millest me räägime, et tegelikult kas pole, et mina ise olen sellesse siis faasi jõudnud oma lastega, kus neist on saanud teismelised ja ümberringi on sõprade lapsed saanud teismeliseks ja on juhtunud asju lähiringis, mida ma täiesti välistasin oma peas mõned aastad tagasi ja selline kuidagi silm ja kõrv on tähelepanelikud, et kas minu lapsed on õigel teel ja kuidas neil läheb ja et seda muret ikka ka ju on, vaadates, mis ümberringi toimub ja igas peres on muresid ja vähe sõnaga. See, kuhu ma tahtsin jõuda, on see, et mulle tundub, et see intensiivi olukord tegelikult ei ole muutunud siis, kui teismelised ise kaugenevad meist, lapsed. Et ükspuha, kuidas neil läheb, tegelikult ainus lootus või see, mis hoiab lootust, on ikkagi see, kui see tingimusteta armastus siis manifesteerib ennast ja on endiselt tingimusteta. Mul on üks selline omavanune sõbranna, kellel on ka selline, nüüd on täiskasvanud tütar, väga toredasti, omal lapsed juba, ilusasti vanaema, isegi juba. Ja siis mul oli täpselt sama küsimus talle, kui tal oli see, et tütar ronis öösel rõdult alla ja või siis oli see, et kandis riideid, mis ei sobinud, saabus kuskilt napsuse peaga, sellised sellised teismelise tüdruku probleemid ja minu küsimus siis, mitte olles siis ema sellel hetkel veel, küsisin, kuidas sa sellega siis hakkama saad, mis sa teed siis? Ja siis ta ütleski täpselt nii, et ronib aknast välja, armastada, ütleb sulle pahasti, armastada ja see on ainuke asi, mis ta ütles, et toimib, et mitte miski muu tema tütre puhul ei toimunud, ei keelud, ei käsud, ei kinnihoidmine, ei mingid arestid või mingid arvutikeelud, mitte miski muu ei toimi, ainult see, et kui ma hoian armastusega ta hoopis ligi. Et minu jaoks oli see suur nagu küsimärk, eks ma nüüd praegu ise emana avastan seda kogu aeg, et see tõesti vist vastab tõele. Toon kohe siia ühe uuringu, mis nüüd puudutab ema ja teismelisi tütreid. Et Shelley Phillips tegi siin mõned aastad tagasi uuringu, kus ta uuriski, et mis on siis selle konflikti alus, kui palju see konflikt on täiesti normaalne ema ja tütre vahel. Ja lahutan teid sellega, head lapsevanemad, kellel on teismelised tütred, see on täiesti normaalne, see on täiesti eluterve, et sest see samane ema ja tütre vaheline konflikt aitab sellel lapsel just nimelt läbi armastuse saada oma kogemused, saada täiskasvanuks, et see on täiesti elukaarel aktsepteeritud eluaeg. Ja kui näiteks mõni ütleb, et Taimu tütar oli nii mässumeelne,
aga võib-olla see tütar on hoopis ema peegelpilt ema tollest ajast, kui ema ise oli kunagi teismeline. Et konflikt tegelikult ei ole mitte midagi suurt problemaatilist olukorda, vaid konflikt otsib leidma lahendusi, kas siis armastuse, aktsepteerimise, halvemal juhul käsud-keelud. Ja mõnikord, kui ka vanemad tulevad mulle kurtma, et laps on nii käest ära. Ja mida ma olen valesti teinud, siis head vanemad, et ei ole midagi valesti teinud, sest ühel hetkel, kui te pidite tegema mingisuguse otsuse kuskil mingisugused ajad tagasi, see oli võib-olla teie jaoks ja teie lapse jaoks tol hetkel kõige õigem otsus. Ja ma alati lootan inimesed, et olge mureta, te ei ole teinud midagi valesti, aga nüüd te teete lihtsalt teistmoodi. Mina toon võib-olla sisse ühe mõiste, võib-olla meil on põgusalt sellest juttu olnud, aga laste kasvatamisel üldse armastusega seoses, kogu elamisega seoses on usaldus kui selline, oma lapse usaldamine ja juba õige varajasest east peale samm-sammult eakohaselt, aga võib-olla mõnikord ka natuke eakohaselt etteruttavalt usaldada ja lapsed tegelikult ju saavad aru, kui neid usaldatakse ja nad kannavad seda usaldust välja ja mõnikord, kui ei kanna, siis on konfliktid, siis on probleem, aga usaldus on midagi, mis mu meelest on nagu igasuguses suhtes, aga ka lapse kasvatamises ja siis, kui ta teismeliseks saab, aknast välja ronib või mida iganes ja kuidas sa tunned, et sa oled täiesti läbi kukkunud ema. Ma mäletan oma esimese lapse puhul, kui ta teismeline oli, ma tundsin seda küll täielikult. Aga selleks ajaks, kui teine sai teismeliseks, oli see esimene juba sellest välja kasvanud. Ja ma vaatasin, näe, ikkagi sai inimene ja täiesti äge inimene. Ja teisega oli nagu selle võrra rahulikum, sest mul tuli meelde, ma mäletasin, kuidas ma 3-4 aastat varem olin ennast tundnud. Ja ma küll mõtlen, et nad on arukad, nad saavad aru, kui neid usaldatakse ja nad püüavad väärikalt käituda. Ja ma tõesti arvan, et see ei ole nagu midagi, mida sa avastad ja hakkad tegema siis, kui ta on teismeline või nii, vaid päriselt ta nagu kasvab sellega koos. Ja see on kõige olulisem mu meelest üleüldse inimsuhetes ja lapsi kasvatades. Kuna ma vaatan meie kellaaega ja ma tean, et meil oli plaanis siin 2 päeva vestelda, et nendel samadel teemadel, siis ma palun teil korra mõelda nende teemade peale korra tagasi ja võib-olla saate igaüks korra anda siis omapoolse ühe väikese kokkuvõtva mõtte või mõne mõtte, mis jäi ütlemata, et saaksime minna õhtupoolikuga teistele radadele siis. Mul on saanud väga armsaks üks minu mõte, mille ma leidsin kahjuks ka alles Hiiul mõned aastad tagasi. Töötates erinevate traumadega ja nüüd ütlengi ma viimase tänase õhtu mõtte siin, et ükskõik kui keeruline või kui raske teil ei oleks või ükskõik kui lootusetus olukorras te ei oleks, siis võib-olla mõelge tagasi oma nendele esivanematele, juba sinna miljoneid aastaid tagasi, juba sellele pisikesele amööbile, kes tuli, ütleme, veest maale ja mõelge, kui pika evolutsiooni oleme meie kõik siin saalis täna ära käinud tänu sellele, et inimesed, kes on sündinud, elanud, armastanud ja surnud selle nimel, et meie saaksime täna siin olla. Aitäh teile, publik! Mulle meenus tänase vestlusega seoses üks mõte, mis minu kuidagi taju muutis päris palju. Et kui keegi käitub halvasti või tal ongi probleemne käitumine, selline nagu mustrina avaldub, siis selle asemel, et küsida, et mis tal viga on, võiks küsida, mis tal juhtus. Et seda põhimõtet järgivad paljud psühholoogid ja pedagoogid, eripedagoogid, et kuidagi see tundub mulle endale lapsevanemana nagu selline väga universaalne, et mida rakendada ka oma lapse puhul. Mitte, väga lihtsasti tuleb see küsimus, mis tal viga on, aga et mis tal juhtus. Uues testamendis, ma arvan, et see on kirjas roomlastele, on öeldud kummalised sõnad. Kõik tuleb
kasuks, kõik tuleb heaks, oleneb, kuidas me seda kreekakeelset sõna seal tõlgime, kõik tuleb heaks neile, kes Jumalat armastavad. Ja kui siin see sõna Jumal häirib ja sul tekib vanamees pilve peal, siuke ettekujutus, siis ruttu, vaheta pilt ära ja pane sinna headus või armastus asemele, eks ära lase ennast eksitada sellest, ära takerdu sellesse. Kõik tuleb kasuks neile, kes Jumalat armastavad. Eile õhtul sain kokku või oli mul kohtumine vägivalla all kannatanud naistega turvakodudest, kes on käinud juba päris hea pika teraapia teekonna läbi. Ja me rääkisime nendega sellest, et ilmaski ei saa seda öelda, et see, mis oli kuidagi tore või hea või et see ei tähenda seda, see lause, et kõik on vajalik, et kõik on, et sa pead hakkama nägema positiivses valguses kõikes aasta, mis su elus olnud on, eks ju üldse mitte seda ei tule nagu kuidagi positiivselt mõtlema hakata sellest, mis on halb olnud. Aga kõik tuleb heaks neile, kes Jumalat armastavad. Ikkagi seesama, kui sa pöördud valguse poole, hoiad headusest ja armastusest kinni, siis mingil hämmastaval uskumatul kombel saab Jumal kuidagi tuua selle õnnistuseks. Ka halva, millest sa oled läbi käinud. Kas siis selle kaudu, et sa oskad näha teisi inimesi, märgata neid, kuulata neid, halastada nende peale, olla kuidagi vastuvõtlikum teiste inimeste suhtes, sallivam küsida, mis temaga juhtus, et temaga nii on, eks. Et ka kõige rängemad asjad mingil täiesti arusaamatul kombel võivad kuidagi tulla viimselt lõpuks ikkagi heaks neile, kes Jumalat armastavad, kes hoiavad valguse ja headuse poole. Suur tänu kõigi nende heade mõtete eest. Ja soovin teile siis, ütleme niimoodi, sisukat teatriõhtut edasi, ja kõigile kuulajatele ka suur tänu, et kohtume Köster Köki majas. Ma annan teile tänutäheks loomulikult kutsed koos imelise kavalehega, mis siis avab seda lugu veel korra. Et teeme vähe korraliku aplausi meie külalistele. Aitäh!